ang lawod andam kong laguyon. Dili pa panahon bago lako sa puhon kung ano sa pwede itong duha. Thank you! Sa gablin magpahiyom ug sabay imong gahom sa mata nimong mabuhan ang tanang kasakit ko inday kanay tinod anay. Pero sa imo manghinaon bisan kibaw kung lisod kay kang makamuot. Ikaw